Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. WhatsApp mojlisot asó de Rohingya báiyain, acá gorí de ma hala ókkol beggín aram asó. Yiántun ekkán VDP kilif refugee kemottu furi aiccé de, RCPR bole. Anguthá Dil Muhammod hén hoilé beggíne sinó. Toi Satkaniya farar ikká nemre nari ken hollaiya. Ar zeni loibok, itará hodún foigam ókkol di aiccé yiántu, onora fura koume fúnor. Tuáñra yián kiyólla bainno de? RCPR platform yián hon mossuse bainno de? Tuáñra mossus yián zahir kiyólla no goillá? Hon ham loiyóre, hon mehénnot loiyóre Arkanor zobinot zaiba de? Har fúañti repatriation goríba de? Yián kiyólla hoi no failla? Ó refugee kemor cunari cunari alem ókkol. Tuáñra zedún RCPR modé Anguthá Dil Muhammodor fúañti boinno de manúic ókkol asó, tuáñrar fuaindor matár modé Kuran Córif dóri dóri biccác do, tuáñra honó Mog Bormar gút fúañti link nái bóli, ar honó jasus ókkolor fúañti link nái bóli, tuáñrar fuaindor matár modé Kuran Córif dóri dóri biccác dile do, no dóile tuáñrare Ruáingga koume bosabas goittó no dibó. Kiyólla hoitó gile Ruáingga koum 1940 or zomanar zindigi no guzarer de tolla. Ruáingga koume hók keéngorí lode híno zani faijje, sini faijje. Hone dofai goijjé de Ruáingga koumoré lamba thaimottú lodiyóre, yiáno sini faijje, zani faijje. Hétolla tuáñrar fuaindor matár uore Kuran Córif di di zodi tuáñra sóngori sóngori zodi biccác di no faro de óile, tuáñrar Ruáingga koume honó hálotor modé asé cúri no dibó. Tuáñra ham ki goródde, halloi repatriation goríba de, hon mehénnot loi Arkanor zobinot zaiba de, yián tuáñrattú koumoré zendilla yá bidiyó sáte hoói aiyór, héndilla hoói aiyá foribó. Yá baade honó jasus loi, honó Mog Borma loi, NUG loi tuáñrar bútore hát nái bóli, tuáñrar fuaindor matár uore Kuran Córif dóri dóriyoré tuáñrattú biccác diya foribó. Añí arek motto hoóir, tuáñrar hon wajá loi boinno de, hon flight loiyóre tuáñra Arkanor zobinor modé wafes zaiba de. Ki Borma loi, Borma loiyóre repatriation goríba de, naki Mog bagi loi repatriation goríba de, naki NUG loiyóre repatriation goríba de? Ar tuáñrar mehénnot ki, tuáñrar ham ki? Yián tuáñrattú ezahar gora foribó. Dui lombor modé zai, bútujja. Honó Mog bagi, NUG, military janda, héndilla aró dojjal activist ókkol ziín asé, híin loiyóre tuáñra zodi hát no milo de, híyan zodi forman di faro de óile, tuáñrare zendilla tahún gora fore, zendilla modot gora fore, héndilla Ruáingga koume modot gorí zaibó. Zodi tuáñrar bútore ei ciz ín zodi fa za de óile, tuáñrare Ruáingga koume honó hálotor modé refugee kemor modé tuáñrare sukunor sáte sáite no dibó. Motolob, añára 1970 lotiyóre freedom fighter ókkol Arkanor zobinoré azad goríbolla, Islami azad goríbolla, añárattú mujahidin ókkol bone. Héndilla gelde Hasir Azare Ruwasi giri ókkole Borma loiyóre miliyóre Arkanor zobinottú sang sang Arkanor zobinor mujahidin ókkol forikkare tuáñra dóngco goijjó. Ze thaimor modé Arkanor zobinoré Ruáingga musolmanor hátor modé aite asan accíl. Héndilla ARSA wala 1982 ot boinné de ARSA walaré tuáñra fáñçar fail loiyóre maijjó, góror modé bát diyóre dórai diyó. Héndilla sang sang Bormar paáte boniyóre, fára di diyóre, taráre uácca tirícca zoonot modé hána nala háito no diyóre maijjó. Iín ehóno totto asé. Héndilla Yiántu hoyek bosóror bútore dhoilla bodhilla geng kélaiyó, Mog Bormá loiyóre miliyóre, añárar zedún freedom fighter ókkol asé, híinoré ekzonor ekzon afosor modé hoijja bazai di, ekzonor ekzonor ducmon banai di, dhoilla bodhilla kún hórafir mubtala goijjó. E Ruáingga koume history inoré ya dekí farer, zani farer, keéngoillé Ruáingga koum azad óibo de. Añárattu honó noiya part no lager. Añárattu honó noiya dol no lager. Kúda boro, thuna doro asé de híinoré, híinor bútore komzuri asé de híinoré keéngorí dase bála galloi bodoli faijjum, keéngorí taráre ujjutor modé aní faijjum, keéngorí taráre strong gorí faijjum, keéngorí tarár una asé de híinoré añára furai di faijjum, keéngorí tarár loiyóre dase añára rahám dilor sáte soli faijjum. Añárattu iín lagedde. Añárattu noiya part bani baniyóre, 1970 lotiyóre aijja foijjonto añáráre dóngco goijjé de. Noiya noiya namor parte, noiya noiya ham goróiya ókkole. Añárattu tuáñrar héndilla ham goróiya no lager. Añárattu ham goróiya boni asé de híinoré añára keéngoríyóre híinor una furaré añára fura gorí, keéngorí ujjuto rakíyóre añárar monziloré hásil goríyum. Honó Mog Bormar tolla no boni, honó jasusor tolla no boni, honó kiyór acá no gorí, añára, añára nize nize añárar zobinoré añára keéngorí azad gorí faijjum, Islami azad. Yián añárattu lagedde. Añárattu tuáñrar repart híin no lager. Añára tuáñrar fottí ekkán zani. Tuáñrar moksus Amerika loiyóre, Ruáingar dojjal ziín asé híin loi, Mog bagi loiyóre, ziyán plan program goijjé, híanoré tuáñra age baródde, ar honó moksus nái. Motlob, Mog loi añára loi bái bái. Bormáye añáráre estemal goríyóre ducmon banai diyé dé, híin tuáñrar tammáiyor modé banaiyó dé, tuáñrar history modé banaiyó dé. Honó halotor modé Mog ziín báci aiccé dé hosora Mog asé Arkanor zobinot, híin añárar bái ói no fare, añárar bácinda ói no fare. Iín añárar hoiyat bosóijja ducmon, 1942 or lóti añárar ducmon iín. Bormáre dhoilla bodhilla lagai diyóre añárar Arkanor zobinottú háthaiye dé hé hosora Mog iín. Tuáñrar moksus yián sára ar honó wojá nái. Tuáñra zodi hoiyé dé iínor bútore zodi tuáñra nái dé óile, tuáñrar fuzzí ainor matár uore Kuran Córif dóri dóri biccác diyór. Noódde óile tuáñrar zina háram óibo ri buzí kiyamot modé. Yián mone raikkó tuáñra.